Jotono जों tabuk belakangnya kok awang jakai da. Jini tidak di share ya wo jadi pramotha jadi mani ba punya keplaing mani omna tui kaisa job ri jaka jotono job ni bisingo koijon borok mangka male 120 baksab sawo 99 baksab sawo 129 oma hike kok pirchari tongha ba eri tongha engkai mo kok kubui no do mankha jotono chakri mankha haibono osuk bangya baksaba chikon mikon haino 7,000 8,000 mohai system ni mohai salary ni je job manai rok ni engko beton salary engkai जों oro pora ganang rok je oro गोबां अनेक qualification ganang rok borok mohai job no khaiding khai kakhaino ba je mo 7,000 8,000 9,000 o salary rok ni borokni samung no borokni naimung no tep गोबां rang bai job khainani omrok joton truk ke phaiyana gai tabuk mo je agi onek kam khai phainai onek samung khai phainai je gdalei tipramo thabai borok maximum 15 14 bosor mahai kaitoka inge borok no se kaisa khairok jagoi mohai kai kri nukni borok no chugya nukni borok no rimani ingkam no chin derma rok khai kisa misa bubi serjak no ko mohai kok eriwoi hamia jinis hamia side ge chin bukhano telangai thale जों te bono sunungyaku tam khaina borok tabo biko bubagrani post bini facebook जों nugui mankha bo phainai bwskangni salogo kwbangmano develop khainani tei bini facebook je post khairimani oro जों nugui mankha kwbangmano chini sport ni bagui yudo ni bagui ta kaham tei je sin tripura idol hun cholio amrok ni bagui samung khlaijaknai tei kwbangmano je tabuk tui rokni problem hasuk bolong saidigi rogo orogo thangai chubajaknai tei uskulogo naikol jaknai master kwrwi school je school o nung nuktongo tak team rok nukhung rok bwswk sitra amrok ni tui je disi area khopjakni bisingo morok hai samung rok no jotono tangjaknai amo haino tini bubagar je kaisa message rikha जों amno osuk mono je o tabu chakri mano 120 jon amo hai borok kebo maya mangkhangui जों chin paran bo mangkhamo nong paran bo mangkhamo 120 jon angke komda borok जों sabo thangui tong office o amrok jotono kohum laha kaisa ni shoto जों mohai viral video nukhamle mo borok eko chakri mangkhani kisa amo phunukjakya tamni hingkai chakri mangkha thikno job klangjaka haibano romnadi 15-20 jon amo hai haibano omno tabuk जों mane je bubagra som mohai kok awai khai tonga nugui borok omno hul kai rika ba bada khaina rakha tamni hingkai je nongni kok bai जों norok basi jidi tiki phaimani angkhai ba khairogui je kwrwi nukni borok no mahai job ri rika ma kok sibinimo 7,000 8,000 ngai जों tabuk chini pora gana rok naimale ano kwbang hediba yamni bagui bo tabuk bada khairika mo je job klangjaknai samung rok no जों bwskangni je khna 27 khna salamjaknani kok je EM kwbangma onek no salamjaknai edisi area ni khna ingyakhai ba khna pano wnglia kete 5-6 ni bisingo mo samung wngnai ingkai public ni kok baino jotono je tabuk viral wngtongmani social media rogo amo bada khairijaka tamni hingkai norokni kok basi phaima blaheda ingkai जों omno naisungnai tongnai जों kwdwngma sal tongo 5 years ni koroni kokya omni bisingo tam khlai singomano manalainai mo phaidrok boba tabuk iko phatcha mo haike kok sitra awai wngthanga ba mahake chakri rijaka जों buji nango do baksa onek kwrwi nukhungni borok omrok no जों belai no chubai mankha hingkai chini bagui se kaham ba tak baksaba mankha aro baksaba nok pharnai mankha office o baksaba security system guard tongnai amo hai system rok mangbaikha amo hai chakri to norok thopsa khaya je o tak kok bang tongnai rok social media o ingka amrok sutu se जों mahai bada khaina silaikya ingka omno tini tabuk interview ti wngnai norokni job phaina swkang kaisa notification hornai
Yo system kai tabu bubakara rijaknai kebno thokia ba norni kogonyo samungno buskang sing naithokkai tlangai ati hini message ka bini Facebook page o jeng 5 years nasinglena tam develop ang jini edisi area o je bubakara tabu thaisa thani ba je 6-7 ta ongkhori rika bini bukhuni kok moi khaini sing develop hnai je samani norong thaisa ang buskang saibaka buskangni video o norok personal babi onyo bini bukhti khana mujongai bini Facebook page o thangai nainai mano video tini phungni jora live o phai bo mokongno saka an boi singo sukongno awai khayawai ba kisa nasinglai ke jorano soijo khalai tonglaya phari asungno kok nini bagi like kasiri thani chin bubakara asuk borok sitraya borok khaimaya tamni joton tip prasano naikolnani bagi se mo je norok wan sui naidi je se jaga phano bokhorok headmaster kharap bingya je samuno tui bin bokhorok tui phainai rok je chikon mikon yang je slamjak bini yagra ba bini je uklok buskang tongnai rok no bo je slamnai rok je mohage disturb khaiman hamya khairna bagi amno sing wan sunani nango tei sini bagi wan suk thai onek asungno kok like rithani tei subscribe khaijak subscribe khairi di and asukani khulmo bujiba khina norok je ang kok sai tongmano hambai।